Aku batuk darah malam itu, banyak. Tapi bukan itu yang bikin ibu panik, melainkan bau amis yang keluar dari mulutku. Rumah sakit penuh, uang kami pas-pasan. Ibu cuma berdiri bengong, sampai dia lari keluar, nyambut daun aneh dari pinggir got. Ini daun sirih, dulu nenekmu sembuh karena ini. Katanya sambil ngerebus airnya, aku minum. Rasanya kayak minum rasa takut. 3 hari kemudian aku sembuh. Tapi setiap malam ada suara perempuan tua ketawa dari arah dapur tempat ibu nyimpen daun itu.